Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun sei esforsu hodi haforsa koordenasaun no entidade hotu atu hakbiit feto iha komponente vulneradu iha setór ekonomia no partisipasaun feto iha polítika. Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun Maria do Rosário ko'alia ida-ne'e iha nia intervensaun durante enkontru Rede Referál Advokasia Estratéjiku ho parseiru sira husi ministériu no ajénsia sira iha Salaun Delta Nova Comoro, Dili, sesta-feira, loron 8 fulan Abríl tinan 2022. Se imi sei halo esforsu hodi haforsa liután koordenasaun ho entidade hotu-hotu atu bele biit feto iha komponente vulnerável hotu iha setór ekonomia, no mós hasa'e partisipasaun feto iha vida polítika no foti desizaun iha nivel nasionál, munisipál, rejiaun no lokál. Sei kontinua promove edukasaun ba prevensaun no advokasia kontra violénsia hasoru feto, labarik feto sira, portadór defisiénsia, halakon diskriminasaun no violénsia oin hasoru feto no labarik feto, portadór defisiénsia LGBT no komponente vulnerável sira seluk. Ita hotu-hotu rekoñese katak halo ona esforsu barak hodi asegura implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru iha pilár haat ne'e hotu. Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun kontinua asegura kolaborasaun no parseria di'ak entre SEI no rede referál sira iha pilár hotu atu funsiona efetivu no fó atendimentu ba vítima sobrevivente bazeia ba jéneru. Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun, Maria do Rosário, apresia mós instituisaun hotu ne'ebé hola parte iha rede referál ativu halo esforsu hodi foti medida hotu ne'ebé importante tuir ida-idak nia knaar. Reportajen Ana Rosária, Daza Vieira, Televizaun Timor Post.